Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh job card number laga opor te kunba notun beneficiary khan para toh hoile job card number toh online te kena check kuribo, etu la video banai dibi na koi thaka karne bana la ase. Etu toh hoile toh online te kunba browser aro website te toh hoile job card number bichari bole tan pai aro dukh pai aro bichari napai ena bi ase. Hoile bi apni khan ke system toh hoile dekhai dibo. Kenika system te bichari kena etu toh job card number toh pabo nijor laga, etu toh important ase. Job card number toh hoile toh job card number bichara time te aro nijor note down kurina rakhi bole ase. Etu karne job card number toh hoile nijor jani na thakibo lage. Aro VDP council khan logote mangile bi pabo, pa toh job card number toh pai jabo. Hoile bi nijor online te bi kena bicharibo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Eki logot sabo. First te moikhan toh hoile toh Google te NREGA koina type kuribo. Ena type kurina search kuribo. Search kura piche te niche te Mahatma Gandhi NREGA koina interface ena dekhai dibo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dishe koile toh next page toh ena khulibo. Yate toh hoile pop up toh dikhibo pari ase. Etu close kuri dibo. Etu close kuri dishe koile toh next page toh ena khulibo. Yate toh hoile tinta line toh left hand side te dikhibo pari ase. Etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dishe koile toh yate toh option bishi thakibo, hoile bi login koina ekta option ase, etu ke click kuribo. Etu login ke click kurise koile toh niche te quick access koina option ekta ase, etu ke click kuribo. Quick access ke click kura piche te niche te Panchayat GB koina interface ena dikhibo pari ase, etu option ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page toh ena khulibo, yate toh hoile toh Gram Panchayat, etu ke click kuribo. Gram Panchayat ke click kura piche te next page toh ena khulibo, yate toh hoile duita option dikhibo pari ase, data entry aro generate reports koina ase, toh generate reports etu ke click kuribo. Aro etu piche te next page toh ena khulibo, yate toh hoile toh all India laga state toh dikhai dibo. Toh apni kuntu wala state te belongs ase, etu state toh choose kuribo aro ena kurina etu ke click kuri dibo. Apni state choose kurina click kura piche te next page toh ena khulibo, yate toh hoile toh reports koina ase, state show kuribo aro financial year 2025-26 etu choose kuribo aro district ekta district choose kuribo, etu piche te block ekta block choose kuribo, panchayat, panchayat toh apni kuntu bosti te belongs ase, utu bosti choose kuribo, ena kurina proceed button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page toh ena khulibo, yate toh hoile toh sob detail dikhai dibo, state, district, block, panchayat koina, aro niche te R1 job card registration, etu la niche te serial number 3 job card employment register, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dishe koile toh next page toh ena khulibo, yate toh hoile toh job card employment register koina niche te serial number, job card number aro name koina interface ena dikhai dibo. Toh blue color para highlight kurina thaka toh hoile toh apni laga job card number ase. Security purpose karne etu toh hoile blur kuri di kena ase. Etu karne blue para highlight kura toh hoile job card number ase. Etu note down kurina job card number toh hoile toh NL para start kura etu job card number ase koina etu koi di ase. Aji etu video bana toh hoile toh kunba notun beneficiary khan para job card number toh online te kina bicharibo, etu process toh kina jai na etu number toh job card number toh pabo. Etu karne ekta video banai dibi koi thaka karne bana la ase. Etu toh hoile toh online te etu system te etu process te jai kena nijor laga job card number toh bicharibo pare koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba subscribe nakurina thakishe koile toh subscribe kuri dibi. Aro kiman jon para etia tak support kurina aise, bishi khushi paise. Aro bi continue support kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi The Naga Tech.